Kiranya rahmat dan seujahteuranya nyoe sabe-sabe neunaungi para keuluwarga-keuluwarga. Rahmat dan seujahteuranya juga tameulakée bak Allah, kiranya sabe-sabe neuiringi keupada alim ulama nyang na sajan geutanyoe. Nyoe banmandum ialah beureukat keumuliaan lahirnya sidroe aneuëk yatim nyang lahé neuh di teungoh kota Meukah dalam kalangan jahiliyah. Neupeulahé oleh Allah sidroe manusia mulia di antara dua cabeueng nyang mulia. Lahé droeneuh nyan, mulia droeneuh nyan di antara dua cabang nyang mulia, maka lahirlah nyang termulia, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe tameulakée, sabe-sabe tameugandeng, tameudoa sabe bak Allah. Kiranya deungon beureukat keumuliaan lahé Nabi keunoe ateueh rhueng donya, beuneubri rahmat dan karunia nyang meutamah di ateueh keuhidupan umat neuh. Umat Nabi Muhammad umumnya banmandum manusia nyang meulata di ateueh rhueng donya merasakan juga karunia dan nikmat Allah dengan lahirnya sidroe manusia mulia. Mulia yoh goh lahé, yoh goh lahé ka mulia. Lahé u donya mulia langét ngon bumoe. Ubena makhluk di bumoe, makhluk ciptaan Allah nyang na di bumoe dan di langét, banmandum merasakan nikmatnya lahé sidroe ureuëng nyang paleng mulia di sisi Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon nikmat nyan lah oleh geutanyoe pertama-tama ilée taperbanyakkan berselawat. Karena seunang hati teuh, lahé Nabi merupakan nikmat di teungoh-teungoh geutanyoe. Perbanyaklah berselawat. Lain di antaranya oleh geutanyoe sabe-sabe memperingati uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia Abu Imum Syik Masjid, baik masjid sekitar nyang mantong taslim geutanyoe keupada masjid tersebut, ataupun masjid nyang teungoh tabangun uroe nyoe, mulia Teungku Imum ban lhée boh gampông, Bapak Geuchik ban lhée boh gampông, peurangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tokoh umum atau tokoh adat, nyoe banmandum keubagian takzim keuikraman mulia droeneuh nyan. Mudah-mudahan dengan jabatan yang diduduki jinoe bisalah bermanfaat bagi masyarakat, khususnya, umumnya juga merangkap bagian ilmu pengetahuan agama di dalamnya. Beu-ék tarangkul lé geutanyoe masyarakat, beumengarah kepada ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apresiasi yang sangat luar biasa geutanyoe acungkan kepada pemuda-pemuda ban lhée boh gampông, khususnya kepada ketua pemudanya, di mana dengan kegigihan, keterampilan, keseriusan oleh ketua pemuda nyoe, insya Allah, ubé takalon acara malam nyoe, insya Allah, bak adat aneuk muda ban lhée boh gampông, termasuk di dalamnya ketua pemuda, nyoe insya Allah dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Karena dengan tanpa pemuda, Tanpa adanya pemuda, nyoe bak adat sang han meunoe acara geutanyoe. Karena nyang tem meuruboh reuah, susah payah, hék, itulah para pemuda-pemuda. Nah, teudong nanggroe, lagak nanggroe. Dengan lagaknya para pemuda-pemuda yang memang dalam kehidupannya selalu dibumbui dengan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdim mulia umumnya kepada mi dan ayah. Di antara geutanyoe na ureuëng-ureuëng nyang mulia dan neupeumulia lé Allah, sehingga tuwoe lé geutanyoe untuk tahormati beliau nyan, yaitu abi-abi, abu, abati, abun, walid, walidi. Apakah beliau-beliau pemimpin-pemimpin ataupun sidroe pimpinan balai pengajian ataupun pimpinan dayah daerah ataupun gampông geutanyoe atau gampông sekitar daripada gampông geutanyoe. Nyoe tuwoe teuh. Padahai wajéb lé geutanyoe bersyukur kepada Allah dengan adanya ureuëng-ureuëng alim, ureuëng nyang saleh di teungoh-teungoh geutanyoe, baik pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, atau sebagainya, di mana mereka masih memikirkan tentang akidah-akidah aneuk Aceh uroe nyoe, termasuk aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe lé geutanyoe pih rab-rab han ék. Rab han ék tajaga aneuk teuh leubeh-leubeh tasatöh peukara agama nyang menyangkut deungon akidah, maka bersyukurlah dan berterima kasihlah kepada gurée-gurée geutanyoe nyang éh uroe nyoe mantong neutem peureumeun, neupeudong balai pengajian, neupakoe keupada aneuk geutanyoe, neuseumeubeuet. Padahai watée takalon ayat atau hadis keupada ureuëng syik, nyoe neubeubankan aneuk-aneuk nyoe beuteureulepas kadar jiteupeue soe Tuhan Allah nyang geutanyoe seumah. Ini dibebankan kepada orang tuanya. Cuma karena geutanyoe lagée haba bunoe, keterbatasan ilmu, maka jeuet jak jok bak beuet, jok bak teungku. Nyang padahai dalam agama, apabila suami tidak mampu untuk mengajarkan anaknya, lebih pertama sekali mengenal Tuhannya, supaya mangat terlepas geutanyoe ateueh tuntutan tauhid, dan turi Allah, han mampu oleh suami, oleh ayah, maka rhot beban tersebut kepada ibunya pun tidak mampu. Karena keterbatasan ilmu, maka agama menganjurkan bloe teungku. Mita teungku seumeubeuet bloe. Ya, ban nyan peurintah agama. Kiban muphom bloe teungku? Jak bak teungku tanyong, teungku na watée neujak u rumoh neuseumeubeuet. Soe tapeubeuet? Neupeubeuet lôn, ma aneuk miet, aneuk miet sigoe ju. Tanyong lé teungku, teulat that jaga droeneuh gob. Bék neutanyong jaga, nyoe untông na jaga daripada teungeut. Nyan untông na jaga, bék neutanyong, na watée neuseumeubeuet, gurée? Insya Allah na, tapi tiep-tiep uroe Hamèh, lheueh salat Zuhur jeuet, jeuet. Lheueh Asar jeuet. Sabab geutanyoe nyang peureulée, maka geutanyoe lah nyang meluangkan waktu daripada kesibukan-kesibukan donya, sisihkan waktu untuk dapat mendalami akan ilmu pengetahuan agama Allah. Terlebih di antaranya itu, lheueh tauhid fikah, mangat sah taibadat. Ha, tatanyong kiban cara taseumayang, kiban nyang geukheun niet seumayang. Ha, watée geukheun takbiratul ihram nyang teuh. Pakon geukheun takbiratul ihram, ci tanyong bak ubé bak ulée. Jadi tanyoe uroe nyoe buet teumirée-teumirée, takalon gob, oh meunan seumayang, takheun meunan idéh. Ha, maka watée teudidik troh imum-imum luwa keunoe singoh, oh watée ikalon, gawat that, watée ikalon lé awak geutanyoe, gawat that ngon imum nyan. Ha? Na nyang imum hana payah baca bismillah. Lheueh teukeubi langsong alhamdulillah, na cit nyang kana di Aceh. Maka beumuphom geutanyoe. Na peuet droe imam mazhab, imam mujtahid dalam Islam. Laén-laén cara, tapi tujuannya tetap sama. Jadi, geutanyoe-geutanyoe nyang paham ilmu arot, peue kheun mazhab Imam Syafi'i, nyoe ketika di teungoh-teungoh geutanyoe lahé sidroe atau barô woe lah, nanggroe Madinah. Ban takalon tiga imum hana lé baca bismillah, langsung alhamdulillah, geutanyoe Imam Syafi'i. Bak Imam Syafi'i nyoe hana tabaca bismillah, teutap bateue. Bateue seumayang. Ha, adapun Imam Malik enteuk han bateue. Tapi bukan tidak baca, sir, ubit bacaan. Ya, mari tanyoe ka biasa dari Imam Syafi'i, lheueh Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira sampai dengan selesai. Nyoe biasa lé geutanyoe mengucapkan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bab nyoe umi disunatkan, dalam kitab pun dum neupeugah, disunatkan baca Fatihah diawali dengan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bék bak bék teuk ka takeubah. Ha, karena geutanyoe inan meulindong bak Allah. Ya Allah, neupeulindong kamoe, ya Allah, daripada godaan syaitan. Syaitan paling gemar menggoda manusia yang melakukan ibadah salat, itu bah tentang Fatihah. Karena bék ikhlek Fatihah, laén beutôi lindong. Bak Fatihah, maka sunat membaca a'udzubillah. Nyoe bék dua, bék gara-gara bék ka takeubah a'udzu. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bang kata dalam hati tak. Kalau tabaca a'udzubillah, maka bismillah dan seterusnya sampai dengan selesai. Inan pun, makharijul huruf, beutaturi huruf-huruf, huruf takheun. Mangat sah ibadah salat geutanyoe. Karena ketentuannya adalah pertama sekali, yaitu pada suratul Fatihah, Ummul Qura. Ya, bak surat Fatihah. Nyang inan salah bacut, salah efeknya cukup luar biasa. Besar sekali. Dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Maka hanalah sembahyang bagi siman atau si mereka itu yang di dalam salat tersebut tidak membaca suratul Fatihah. Mai tanyong lé ureueng, "Mak Teungku, ilôn keunan lôn baca." Na neubaca tapi salah. Salah dianggap tidak baca, tidak baca dianggap tidak salat, bahkan berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureueng siang tuah, ayah yang berbahagia. Geutanyoe ka lheueh tapeugah perayaan Maulid, walaupun seminggu yang lalu. Ha? 3 minggu nyang ka ka lheueh tapeugah Maulid. Berarti 3 minggu keue tapeugah acara dakwah. Nyoe peugah acara Maulid, meunyoe gohlom neumulai sembahyang, ya ban sia-sia Maulid geutanyoe. Hana nilai di hadapan Allah, dikarenakan geutanyoe gohlom tatem peubuet ibadah salat. Nyang geukheun ka tatem, ka takeurija, ka tapeudong, ka tapeubuet seumayang adalah ureueng-ureueng nyang senantiasa terpanggil hatinya ketika dikumandangkan azan. Lagèe nyan deungoe azan ka teumeuhôi até. Nyan karena azan pada hakikatnya itu Allah yang memanggil geutanyoe. Neuhôi lé Allah. Ha? Neuhôi lé Allah, ho ka, piôh daripada pekerjaan. Bina na kegiatan-kegiatan donya, peukara-peukara donya keubah. Ya, ingatlah kepada Tuhanmu dengan kerap dengan menjaga waktu ibadah salat limong boh watèe. Ni nyang meutuwah. Pakon sumbayang meuwatèe-watèe dan hana saboh watèe meurangkab kepada semua watèe? Mi. Mi. Keujeuet tahu that neueu lôn. Peue hana sesuai lagèe nan nyoe. Hék neupreh-preh, dong ku putéh, dong ku putéh. Nyan soe yue ék ureueng ijo na. Nyoe meunan. Lôn ka hék lôn peugah meunyoe keu droe kata, "Hei." Nyan keuh nyoe ku putéh. Ka hana putéh ureueng, putéh mubajèe keu nyoe. Bèk lé tahu nyang keu nyoe pendakwah. Mang keujeuet nyang ku putéh ku enteuk tajelaskan. Enteuk tajelaskan nyan. Ya, takot-takot nyoe hana lé watèe nyoe. Ya, mata droeneuh asai ka keunong lagu, sambung, sambung. Lom, lom. Nyang meunyoe lagu. Oh, lagak-lagak syair bunoe adik-adik geutanyoe kheun. Lagak. Lom. Meunyoe lagu dak takheun lagèe leumo dijok pi, teungoh. Habéh jan. Meulagu jeuet, jeuet meulagu dalam Islam, teutapi beutatupeue makna. Beuna makna nyang peutama ilèe. Karena makna tersebut, ketika ideungoe lé ureueng-ureueng laén, nyoe akan terpaut hati jih, terbawa kepada syiar-syiar yang terkandung di dalam lagu tersebut. Nyan baru lagu. Bèk hana peue-peue lagu, ideungoe arti han sapeue tan, kheun lagèe gob kheun laju puhong. Jadi beutatupeue arti. Meunyoe seudeukah na malam nyoe saboh, tapi beuneudeungoe boh arti. Nyoe lôn kheun lagu, karena lôn kon lagu Indonesia. Lagu Indonesia kon, lagu Aceh kon. Lôn kheun lagu ilôn boh arti droeneuh, na pakat? Bum tiga neuh bèk lagèe ureueng ka meuninggai. Dulu. Ya, ban. Nyoe lôn kheun lagu saboh keu seudeukah malam nyoe. Dia nunggu arti beutajam-tajam lucu karena dia hana watèe lé. Na payah kheun bismillah droe lagu? Payah. Takheun lam até bukan karena hana sya tu. क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा। Hana buat ni. Hana buat. Nyang keu nyan maka hana kheun. Jadi nyang lagu Aceh hanjeuet tu. Ka jeuet cit nyan lôn boh dua arti tu. Tapi beutimang punyueng. Punyueng nyang ka ikheun bak arti beu ék pasal, ék pasal. Supaya bèk lôn peugah arti jinoe mangat neuteupeue. Leubeh kureueng arti jih meunoe. क्या हुआ तेरा वादा. Na hawa bada. वो कसम, ka abéh ubé masam. Nyang bada-bada ka ubé masam. Teupeu bada nyang teupeu eunteuk dah peugah. Tamong teuk bada nyang keudeh lam cerita nyoe. Tanyoe ureueng nyoe lagu hana tateupeue. Makna dan kapeue hana tateupeue. Lalée keudroe. Na nyang lagu lam WC keudroe. Kapreh tanyoe di geutaprak ka kali keunong buka uri mulut kan. Kapreh lam WC hana teubiet-teubiet. Nyang lagu keudroe gitu. Sulu keudroe hana kejadian lagu. Lagu geutanyoe uroe nyoe, lagu geutanyoe uroe nyoe. Droe dah hana ma dah jaweueb dah. Tiga-tiga dah wai kota kan, ma di nai gampông dulu keudroe bunyi-bunyi. Apa kheun bak geutanyoe inoe na pupuk mulim ni, hana. Adék boh limeng na inoe? Ha, nyang ka adék boh limeng ni beutôi. Nah, mak-mak geutanyoe kan, di gampông ni nyang geuteupeue nyang masalah lagu-lagu. Adék-adék boh limeng tu. Woe adék geutanyoe. Boh até gadôh aléh ho, boh até gadôh aléh ho. Itu lima tu. Boh kreh kah na gadôh kamoe ho. Boh até gadôh. Boh até jih meuroi boh droe boh. Boh até. Nyang ureueng nyoe ka abéh lalée, oh, lagak that. Maksud jih meunoe nyang peureulée keuneuk. Bukan tidak bagus kreativitas gob. Nyan kon, bèk salah, bèk salah anu makna kon. Ya, man, gob mandum na kreasi droe masing-masing. Tapi geutanyoe nyang memang larot droe, meunyoe memang geutanyoe memang peunoh lagu, galak lagu. Galak geutanyoe keu lagu umpamanya. Tagantoe mantong syair jih. Syair-syair dalam lagu itu digantikan dengan salawat, dengan irama yang sama. Itu ho. Lagu syair jih, kalimat syair yang taganti dengan irama yang sama. Contoh, geutanyoe ngefan that keu lagu India umpamanya. Nyoe contoh-contoh mantong lôn peugah. Fan that-that jih, han leuka-leuka bak HP lagu India dulu. Ha? Gantolah dengan kalimat-kalimat salawat, di mana iramanya mantong ngon irama sot. Nyoe memang hana keukang lagu. Contoh leubeh kureueng. Maulaya shalli, maulaya shalli wa sallim daiman abada, daiman abada. Jadi udah ada ingon. Meukeusud jih meunan, bék lalée teutat kepada sesuatu yang tidak bermanfaat, terutama kepada diri droe teuh, leubeh-leubeh gob hana manfaat. Nyoe tolong dirubah. Dengan apa? Dengan datangnya peringatan Maulid Nabi. Nyoe ka tameulai buka mulut. Ka seunang até teuh. Nih, lôn tanyong, paham-paham anti maulid na inoe? Ijok dia ureueng meuninggai, hana can lagée nyan. Oh, Pak Geuchik, Bang Eko Gampông, cit keuluwarga nyang ka meuninggai tanom masal. Mi ka itamong paham hanjeuet mulod inoe. Hana, alhamdulillah. Inoe ka na aliran baru. Ha, ka trép memang aliran nyan, tapi ban-ban nyoe ka beurani awaknyan meungunjuk-ngunjuk wajah, ka ipeuleumah-peuleumah doi. Dinyatakan bahwa maulid itu bid'ah, sesuatu yang tidak pernah diajarkan, dibuat oleh Nabi, oleh para sahabat-sahabat sekalian. Jadi, nyoe hana geupeubuet lé Nabi, nyan bid'ah. Perbuatan-perbuatan yang ditolak, kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalatin finnar. Sesuatu yang ditolak itu neraka. Yang tolak, sesat, bid'ah. Nyawanya peugah. Alasannya apa? Tapeugah khanduri mulod, le that khanduri nyang teuboh sampai teumé pajoh lé akhé, peugah awaknyan. Toh teuboh. Ya, teuboh khanduri pajoh lé akhé umpamanya. Geutanyoe beungoh kon ka memang deuk. Kana deuk, kan? Deuk beungoh kon geutanyoe taneuk peucan nyoe troh u meuseujid. Troh u meuseujid deuk, lôn cok can sidroe bak bu mulod. Troh bak bu mulod inan cok tumpôk aju dalam geutanyoe ngon saboh palong, ya. Ketika bismillah, kita hak ini gara-gara tinggai bu. Tinggai bu bak geutanyoe, tinggai. Icok lé panitia, neusapat keudeh u likot meunasah atau u likot masjid. Nyan tinggai sisa-sisa maulid nyang tapajoh geutanyoe bunoe. Jadi beungéh that awak paham-paham hanjeuet maulid. Mereka mengatakan bahwa maulid itu sesuatu yang ria, yang ata hana tapeuna-peuna. Di dalamnya mengandung ria. Ha? Nyang ban cét-cét itu, meuseunang-seunang, boh-boh makanan di dalamnya. Bukankah Rasulullah marah kepada orang-orang yang mubazir boh-boh makanan? Ulôn tanyong bak droeneuh mi, habéh tapajoh tanyoe, ipajoh lé binatang, na kheueh mubazir? Hana mubazir. Taboh likot meunasah atau taboh binéh-binéh lueng nyan, ijak asèe ipajoh. Ha? Ijak asèe ipajoh, ipajoh, ipajoh. Teungoh ipajoh-pajoh lé asèe, troh asèe saboh teuk asèe laén. Ikheun bak asèe nyan, "Bang asèe, bukan tuha asèe awai. Asèe nyang phon tu nyan lagèe tuha. Bang asèe, nyan peue kuneng-kuneng that peue keu? Gawat that keu makanan kah uroe nyoe. Na khauri tang sagoe nyan." Itu lé asèe-asèe luwa trok meunan. Hana tateupeue kah? Di gampông nyoe uroe nyoe jipeugöt perayaan Maulid, dirayakan kelahiran Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kheueh beurkah nikmat nyang geupeutreun lé Allah. Boh geutanyoe bak kah keuneuk asèe. Itu lé asèe nyang tuha bunoe, nyang phon, geutanyoe bak asèe nyang dudoe trok. Boh geutanyoe bak kah. Kalau bukan ada peringatan Maulid yang begini rupa, meunyoe kon lagèe-lagèe nyoe cara ipeugöt acara awak nyoe peugöt khauri, na teumé pajoh bu khauri deh. Hana, itu lé asèe awak. Maka bersyukurlah dengan lahirnya Baginda Rasulullah oleh umatnya dari kalangan manusia. Jipeugöt khanduri Maulid uroe nyoe. Nyan kon teuboh, memang neukeubah lé Allah sisa daripada manusia untuk binatang pada umumnya. Jadi bukan hanya manusia mendapatkan apa ke nikmat tersebut, troh bak asèe teumé pajoh. Asèe bersyukur lahé Nabi na ureueng peugöt peringatan uroe lahé neuh. Asèe bersyukur di asèe 2000 ureueng muda uroe nyoe. Awaknyan mantong bid'ah, mantong hanjeuet peugöt khauri. Nyan asèe pura-pura, asèe biet-biet jeuet. Nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Pat nyan jipeugah meunoe lôn nyang sakét até lôn. Peureulèe hafiz. Ureueng hafai Quran dari luwa trok woe keunoe u Aceh. Peugah teuk apa itu ulama, dari mana mereka ambil hadis, sedangkan dalam Al-Quran hafiz, hafiz 30 juz Al-Quran. Al-Quran nyan 30 juz lam ulèe jih. Ipeugah hana hanjeuet peugöt Maulid karena sesuatu yang hana neuyue lé Nabi. Ka, iji jihafai Quran, tapi tanggong kon jihafai, cuma ieu jikalon sagai daripada juz pertama hingga juz terakhir. Kalau dia menghafal ayat Al-Quran, apakah dia buta atau sengaja menyembunyikan fakta perintah daripada Allah untuk merayakan Maulid? Dalam surat Yunus dalam Al-Quran. Dua nyoe neubuka, bèk dusta, bèk jeuet keu fitnah. Ataupun nyang na kamera jih nyan nampak, tolong sampaikan kepada tiga melaknat nyan yang menyatakan bid'ah khanduri maulid. Lôb dalam Al-Quran, surat Yunus ayat ke-58. Nyang mangat jeulaih. Ya, ban. Surat Yunus ayat ke-58. Ci kalon na peurintah Allah neuyue peugöt khanduri maulud. Tapi bèk neujak seutôt inan, "Ya ayyuhalladzina amanu maulid" atau maulud nyan hana. Kon meunan bunyi. Tetapi kan bisa dipahami. Bukankah Al-Quran itu untuk dipelajari, yang diturunkan oleh Allah sebagai petunjuk untuk manusia, meuneumat manusia? Peue neupeugah lé Allah dalam ayat, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakanlah, hai Muhammad, dengan datangnya karunia dan rahmatnya Allah, "Fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Adalah itu lebih baik. Ha? "Fabidzalika falyafrahu." Dengan itu, itu apa? Dengan datangnya karunia bunoe. Karunia dengan rahmatnya. "Fabidzalika falyafrahu." Maka dengan itu, falyafrahu. Bergembiralah. Yue senang-senang dengan datangnya rahmat Allah. "Huwa khairum mimma yajma'un." Adalah yang demikian itu, peugöt khanduri maulud, itu lebih baik daripada apa-apa yang telah engkau kumpulkan. Allah yang menyatakan. Peugah droe hafiz lom. Peue buta nyang dalam Quran ubé raya. Allah nyang yue peugah maulud. Boh, itu neupeugah lé Allah, "Qul bi fadlillah," karunia. Karunianya Allah, "wa bi rahmati," dan dengan rahmat. Lôn tanyong bak mi lôn malam nyoe, "Mi, lahé Nabi Muhammad nyoe rahmat?" Ka meuninggai lom. Rahmat. Karena dalam ayat menyatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bukankah dengan lahirnya baginda Rasulullah Muhammad itu merupakan adalah rahmat bagi sekalian alam? Tidak Kami jadikan engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nyoe beutingat ni. Uroe nyoe balik tamong bak droen, mungkin karena jiôh that tamong dalam, hana jiteupeue. Ha? Mungkin hana jiteupeue nyoe na gampông ulôn. Ya, jadi bèk peugah kon rahmat lahé Nabi. Tatanyong balek bak awaknyan. Coba kamu terangkan makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami jadikan engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Rahmat. Rahmat. Cocok keu ayat. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Cok ayat, bang, bak mai keunong jaweueb. Nyang peuti Wahabi alaihim laknah ureueng nyang ka geuseubar di bumi Aceh. Nyang peungeut geutanyoe bansa Aceh. Ni, peue nyang mantong neupeubuet lé alim ulama, itulah yang kita kerjakan. Jeuet meunan? Jeuet. Maka jih cintailah para alim ulama. Deungon na ulama, maka terarahlah kehidupan geutanyoe mi. Teungoh itamong paham laén lom. Teungoh itamong paham laén lom. Sumbayang hana payah qadha, karena hana dalil. Maulid hana payah, hana dalil. Sumbayang taraweh kon 20, padum cit? Lapan. Man 20, hana dalil. Talkin manyét hana dalil. Samadiyah hana dalil. Bandum hana dalil. Meusibok mata mita-mita dalil. Mi, dalil itu apa? Mi. Peue dalil? Mi, peue dalil? Ada kita kami nyang bak manyét. Di manyét. Nyang ureueng blah deh, nyang manyét blah deh. Kakak-kakak, adik-adik, cupang, kana geupeu, na lôn tho, peue pemuda, pokoknya ureueng droen nyang duek rombongan blah deh. Dalil nyan kuatra. Leubeh meuninggai lom blah nan. Blah noe na cit teungoh-teungoh lam kubu dua droe, na soe jaweueb. Dalil itu adalah bukti daripada apa yang geutanyoe kerjakan, yang menguatkan kinerja geutanyoe, yang berdasarkan itu adalah melalui ayat, hadis, apakah perintah Allah atau seruan daripada Rasulullah, Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas, juga ijtihad para alim ulama. Semua itu termaktub di bawah itikad Ahlu Sunnah wal. Wah. Lôn doa watèe woe. Nan deungoe, watèe neuwoe lakoe geutanyoe malam nyoe, neuéh ngon geutanyoe lom, neumeujimak nam pu. Jai that seudeukah gampông nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, seudeukah daripada hamba Allah 81 juta. Peue nyoe? Oh, 800. 800 ribèe, 17 ribèe. Nyoe meunan macam. Hana neujak sikula, lôn maklum banyak keu teupeu. Rp 817 ribèe. Nyan hanjeuet tabaca péng dua nyoe. Hana peue hanjeuet tabaca péng, hanjeuet ceumeucu kan? Awak nyoe jih baca péng ceumeucu. Alhamdulillah, seudeukah daripada ureueng droeneuh hamba Allah 817 ribèe. Soe barang kasoe nyang na neulhom seudeukah bak malam nyoe, tameulakèe bak Allah, ateueh kasat dan tujuan droeneuh, apakah kepada suami, apakah kepada orang tua yang ka neuwoe bak Allah, mudah-mudahan neutempatkan mereka tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Buka amin. Kembali suami geutanyoe bak malam nyoe. Neujak teuh tajak geutanyoe. Ha? Neuéh lom ngon geutanyoe, neumeujimak ngon geutanyoe, teukeudi Allah rhot manikan suami teuh dalam kandungan geutanyoe malam nyoe. Malam nyoe kan teupeu droeneuh, kan teupeu ureueng nyang hana seumayang dalam agama Allah ibarat bui. Taéh lom malam nyoe ngon bui nyan. Watèe rhot manikan lam pruet droeneuh, jitampông lé sel telur, terjadilah bayi. 3 buleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 8 buleuen, 10 buleuen, 10 uroe lahé. Peue aneuk? Kau peugah nyoe. Alhamdulillah. Ya, ban. Sidom itam dalam batèe itam, dalam malam itam, Allah diri. Beutôi? Sidom itam dalam malam itam, lam batèe itam, Allah diri. Geusong itam, itamong lam pruet itam, teutap peunoh itam. Nyoe khanduri mulod ilôn nyoe. Berarti na padum pat miak keliling-keliling ya dakwah, na lah itamong 16 neuk ka. Na hi geusong taun hana? Tameulakèe bubé bak Allah. Karena nyan rahmat. Hai sineuk itamong 18 uroe na mangat rukok deh. Ya rukok. Ya, alhamdulillah hana upu, hana upu. Ya, bukan masalah. Nyang mandum na hikmah bak Allah. Boh kami, nyan lahé aneuk geutanyoe uroe nyoe nyang lagèe nyan rupa. Neukheun lé droeneuh, neukheun lé droeneuh. Hai Teungku, pane mungken? Yah namiet lôn ureueng. Lôn ureueng. Ilôn dari phon meukawen ngon lakoe nyan, meusigoe hantom kuseumayang. Nyan lakoe droe ku. Aneuk miet uroe nyoe wak lôn leubeh kureueng silusen siteungoh ka na ngon nyan. Dua lôn. Ban silusen siteungoh hai Teungku, lôn jak jok pulai teurimong. Lôn jak jok bak dayah teurimong, berarti ka ureueng. Meuseuti keudeh aneuk lôn bui bunoe neupeugah droe ka na lakoe lôn na seumayang ka, berarti lôn jak jok pulai hana teurimong teuk bak bui. Pane na bui jak teurimong pulai. Nyan pih nyoe. Nyoe kadang meunan. Sabab kan aneuk geutanyoe aneuk ureueng, kiban cara teupeugah bui. Bui lam pandangan agama lôn peugah ilôn, bukan dalam pandangan tanyoe, dalam pandangan tanyoe dumpeue jeuet hi. Mau hi hati jeuet, mau hi dumpeue. Pokok jih intinya dalam pandangan agama nyang keu keluarga-keluarga nyang han tem ibadah salat, itu geuibaratkan lewat satu kisah, yaitu ibarat bui tuha. Bui tuha nyang rumoh-rumoh hana seumayang nyan, nyan lagèe bui tuha ureueng lam rumoh nyan mandum, ureueng peulara bui. Nyan kon gata nariet lôn, neujak bak ulama-ulama neujak tanyong nyoe. Ya, neujak tanyong nyoe, karena nyang peureulèe that tapeurbaiki uroe nyoe adalah ibadah salat lé. Nyan ilèe peurbaiki, laén akan mendukung atra nyan mandum. Insya Allah selamatlah geutanyoe dan bermanfaatlah maulid nyang ka lheueh geutanyoe peugöt uroe nyoe.